Dai ni na kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 14 daw kaji 13 kaw nna 21 hta na rai nga ai. Ya shana jan shang mahka rai wa yang, sape ni shi kaw sit sa nna, ndai yang katsi katsang re ai shara re ai hte aten mung lai wa sai. Shawa masha ni mare kahtawng hkan pru sa nna, shanhte a matu sha hpa mari la lu na matu, shanhte hpe dat dat u, ngu tsun wu ai. Yesu htan let, shanhte hpe dat dat na ngai n ra nngai, nanhte hkum nan shanhte hpe sha hpa jaw mu, ngu wu ai. Rai tim, shanhte gaw, anhte kaw muk tawng manga hte nga lahkawng sha lu ga ai, ngu htan wu ai. Dai hpang Yesu gaw shawa masha ni hpe tsingdu pa e dung nga na lam matsun wu ai. Dai muk tawng manga hte nga lahkawng hpe shi la nna lamu de mada yu let, shaman ga tsun wu ai. Muk hpe ahkyep alep di nna sape ni hpe jaw wu ai. Sape ni mung shawa masha ni hpe gam jaw ma ai. Shanhte yawng sha nna hkru kat ma ai. Ngam ai adaw ahkyep ni hpe shanhte lahkawn la ma yang, dang 12 hpring tup hta la lu ma ai. Dai hpe sha ai ni, numsha hte ma kaji n lawm ai sha, lasha hkrai marai 5000 daram rai ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Madu Yesu Hkristu gaw aten shagu hta lamik kumla galaw madun ai lam n rai nga ai. Anhte gaw shinggyim masha rai nga ga ai majaw, shinggyim masha myit sawn sumru dinglik yu ai lam hte hkawn hkrang chye na lu na matu, makau grup yin hta byin ai ga shadawn mabyin ni hte sha, shi ga shadawn law law hte anhte hpe sharin shaga nga ai re. Rai tim, shi lamik kumla hte sharin shaga ai ten ni mung mu lu nga ga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta muk tawng manga hte nga tawng lahkawng hpe la nna kyu hpyi shaman ai hte, masha la kasha hkrai sha 5000 tup hpe hkru kat hkra jaw lu jaw sha wu ai hpe anhte na lu ga ai re. Ndai lamik kumla mabyin hpe bai sumru yu yang, Madu Yesu Hkristu gaw kawsi hpang gara hkrum ai ni hpe matsan dum ai myit rawng ai, yawng hpe hkru kat na matu shi ra sharawng nga ai hpe mu mada lu ga ai. Bai nna, ndai lamik kumla lam gaw sumsing mungdan hta byin ai mabyin hpe shadum ya ai lam mung rai nga ai. Sumsing mungdan hta yawng mayawng gaw ra rawng ai lam kadai mung n nga ai sha, lu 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 sha, hkru kat let nga mu nga mai, ngwipyaw simsa nga ma ai re. Ngai gaw asak hkrung ai muk rai nga ai, nga nna Yawhan a laika hta ka da ai hte maren, joi hpra ai hkum a lam hpe shawng hpaw madun dan ai lam mung rai nga ai. Kamsham ai myit hte n lahpawt dum ai sha, karum shingtau ai a akyu chyeju gaw htam latsa n-ga, law htam wa lu ai lam hpe mung madun ya nga ai. Hpa majaw nga yang, dai ni na kabu gara shiga hta muk tawng manga hte nga tawng lahkawng hpe shawa dawsa a matu, a lu jaw ai hta, Madu Yesu gaw masha hkying kaba hpe bai jaw lu jaw sha lu hkra, shalaw shahtam shaman ya ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte gaw ap nawng daw jau ai lam hta, tingnang lu ai n-gun atsam kachyi mi sha re ai rai timung, tsawra myit kaba hte daw jau lu na grai ahkyak nga ai. Anhte a tsawra myit kaba ai hpe yu nna, anhte a sakjaw ap nawng ai lam hpe Karai Kasang gaw htam latsa htam hkying mi shalaw shahtam shaman ya na rai nga ai. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga.